Hai semua anak-anak, selamat datai ke video sekolah minggu. Sebedau kitai belabuh, baka biasa aram kitai besampi. Tuhan, terima kasih udah berekat ke kami dalam minggu tu tadi. Tuhan iring kami maya kami belajar belagu asal itu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram anak-anak kitai belagu. Lagu kuat, hebat, besar. Bisi aksi. Aram kita nitih ngau belagu ngau Ngaga aksi lagu tu. Kuat kuat yang terkuat, hebat hebat yang terhebat, besar besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Kuat kuat yang terkuat, hebat hebat yang terhebat, besar besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar besar, tiada tandingannya. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Kuat-kuat yang terkuat, hebat-hebat yang terhebat, besar-besar yang terbesar, itulah Tuhan Yesusku. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terkuat, Yesus yang terhebat, Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Yesus yang terbesar-besar, tiada tandingannya. Anak-anak, aram kita mai pemeri ngagai Tuhan. Anang enda ingat anak-anak, kita tau nyua pemeri kita ngagai apai indai. Awakka apai indai ulih nganjung pemeri ngagai gerija. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi, nyebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak, minggu tu kitai deka belajar pasal Daniel. Daniel dalam lubang singa. Kala kita ninga cherita tu? Aram kitai belajar cherita tu. Jadi, cherita tu diambil ari. Bup Daniel bagi enam ayat satu datai ke 28. Dalam cherita tu kita belajar banggai ba Tuhan enggau pegabis ati iya. Ka kita ninga cherita tu? Aram kita ninga cherita Daniel dalam lubang singa. Daniel siku orang Judah ke diau ba menua Babilon. Tiap hari Daniel besugang ba mua jenila ti nunga ngagai menua iya Jerusalem. Daniel enggau 120 iku orang deka diletak Raja Darius nyadi tuan gabenor di menua nya enggau ngintu semua reta tengkira raja. Enda lama udah bekau nya, Daniel ngayanka diri landik agi gawa ari orang dua iku ti bukai nya, enggau ari bala tuan gabenor. Laban Daniel berupai landik agi, raja lalu berunding deka ngasuh iya merintah semua menua nya. Dua iku orang nya sereta enggau bala gabenor nya nguji ngiga penyalah Daniel lebuh iya bejalaika pengawa perintah di menua nya. Tang sida nadai nemu penyalah iya, laban Daniel endang orang ke tau dikarapka, lalu enda ngerejaka utai ti salah tauka enda lurus. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Kitai enda ulih ngigaka utai kena besalahka Daniel, kelimpah ari utai ti besangkut paut enggau agama iya empu. Nya alai sida betemu enggau raja lalu bejaku, Raja Darius, awakka tuan raja idup belama iya! Semua kami ke bejalaika pengawa perintah di menua tu udah besetuju minta nuan, Tuan Raja, meri siti atur nagang semua orang minta utai ari sebarang petara tauka ari mensia dalam kandang 30 hari, tang semina minta utai ari Tuan Raja aja. Barang sapa ngelanggar atur tu deka dibuai ngagai lubang singa. Raja Darius lalu nyain atur nya, ngambika atur nya enda tau diubah. Lebuh Daniel nemu atur nya udah disain, iya lalu pulai ke rumah. Nyadi ba siti bilik ti disadau rumah iya, mayuh jenila ti nunga ngagai Jerusalem. Endang baka selama dalam bilik nya iya besugang ba mua jenila, lalu besampi ngagai Allah Taala tiga kali sehari. Lebuh bala orang ke ngelaban Daniel meda iya besampi ngagai Allah Taala, semua sida lalu mansang ngagai raja deka bedawaka Daniel. Ku sida, Tuan Raja, nuan udah nyain atur ngeletak barang sapa minta utai ari sebarang petara tauka mensia, tang semina ari tuan raja empu aja dalam kandang 30 hari deka dibuai ngagai lubang singa. Siko ari orang ke benama Daniel enda bebasaka tuan raja, lalu enda ngasika atur ti diberi nuan. Iya besampi tiap hari tiga kali sehari. Lebuh raja ninga nya, ati iya balat tusah, lalu iya enggau naka ulih ngiga jalai nyelamatka Daniel. Iya majak begigaka jalai nya nyentuk ngagai padam mata panas. Udah nya, bala orang ke ngelaban Daniel datai baru ngagai raja, lalu bejaku enggau iya, Tuan raja nemu, nitihka adat, nadai atur ti diberi raja tau diubah. Nya alai raja lalu meri atur ngasuh Daniel dibai lalu ditikauka ngagai lubang singa. Ko iya bejaku enggau Daniel, Awakka Allah Taala nuan ke dipetuaika nuan enggau ati ti taluk ngidupka nuan. Sigi batu lalu diengkahka ba mua lubang nya, lalu raja ngelekatka chop bala pemesai iya ba batu nya, ngambika orang enda ulih ngelepaska Daniel. Udah nya raja lalu pulai ngagai istana iya. Semalam-malam nya iya enda tinduk, enda makai. Enda ngelantangka diri. Ba urung rerak tawas tumu pagi, raja angkat lalu mansang ngagai lubang singa. Lebuh iya datai dia, iya ngangau Daniel enggau ati ti irau. Daniel, nembiak Allah Taala ti idup! Kati Allah Taala ti seruran dipetuaika nuan ulih nyelamatka nuan ari bala singa? Daniel lalu nyaut, Awakka Tuan Raja idup belama iya. Allah Taala udah ngasuh melikat Iya nutup mulut singa ngambika sida enda ngemediska aku. Iya ngereja nya laban Iya nemu aku endang nadai penyalah, enggau laban aku nadai udah ngereja utai ti salah ngelaban nuan, O Tuan Raja. Raja lalu gaga amat ati, lalu meri atur ngasuh orang narit Daniel pansut ari lubang singa. Sida lalu narit iya pansut. Dia sida meda iya nadai nama-nama, laban iya arapka Allah Taala. Udah nya raja lalu meri atur ngasuh orang nangkap semua sida ke udah bedawaka Daniel, lalu ngasuh sida dibuai ngagai lubang singa nya sama enggau bini anak sida. Sebedau sida terengkah ba buntut lubang nya, bala singa endang udah nyambarka sida lalu ngeredakka semua tulang sida. Udah nya, Raja Darius nulis ngagai orang di semua menua, bansa enggau jaku di dunya tu, Aku meri atur ngeletak semua orang enda tau enda nangi sereta bebasaka Allah Taala ti dipetuaika Daniel. Iya Allah Taala ti idup, lalu Iya deka merintah belama iya. Perintah Iya enda ulih dirusak, lalu kuasa Iya enda nemu abis. Iya ngidup sereta ngelepas. Iya ngereja pengawa ti nyelai enggau kereja ajih di serega enggau di dunya. Iya udah nyelamatka Daniel ari jelu singa. Nyadi ari cherita tu kitai belajar Daniel siku nembiak Tuhan ti gawa ba perintah maya Raja Darius merintah menua nya. Daniel tu landik gawa, iya ulih dikarapka lalu ngereja pengawa ti lurus. Tang, orang bukai deka ngiga penyalah iya. Sida iya arap Daniel nya diukum. Tang Tuhan nyelamatka Daniel ari mati dalam lubang singa. Tuhan ngasuh melikat nutup mulut singa. Udah nya, orang ke ngereja penyai ke Daniel diukum mati diempa dalam lubang singa. Nyadi, idup meh baka Daniel, ti idup enggau lurus sereta seruran betuaika Tuhan, seruran berarapka Tuhan. Enti sema orang bejaika kitai, kitai enda takutka sida, laban kitai enda ngaga penyalah. Idup seruran berarapka Tuhan baka Daniel. Tuhan deka ngelepaska kitai ari penyai. Nyadi sehari tu, ayat emas kitai diambi ari Jaku Dalam bagi tiga ayat lima datai ke enam. Aram kitai macha sama-sama. Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Aram kita bacha sekali da jaku dalam bagi tiga ayat lima datai ke enam. Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Aram kitai besampi nutup tai pelajar kitai sehari tu. Allah Taala Apai ti di serega, Terima kasih seharitu kami udah belajar baka ni Daniel diselamatka ari mati diempa singa. Kami deka nyadi baka Daniel Tuhan. Kami deka seruran bepanggai ba Tuhan enggau pengabis ati kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen.